Hello guys, welcome back to my channel. Aji ami ekta jungle te mukbang laga video banabole ahi kena ase. Aro itu hunibole pa hisab te to itu jungle laga naam to Shankar Tila ase. Aro etia punchise ami khan. Aro sabji khan banabo, bhat chat khai kena moi apni khan ke dikhabo. Hoile bi ekbar apni ke moi dikhai dibo, moikhan ki ki ani kena ase, aro ki ki hoise. Sabji khan to itu ase. Aro sabi na, aji fujur fujur itu, etia punchi kena khundisile. Itu mati khundi, mati iman tan, choka banabole de, iman tan. Aro itu tan howa karne bhai laga hat bi pura lal lal hoise. Bhai, apni laga hat to ekbar dikhai dibi na viewers khan ke. Hui jabo to kune to. Are dikhai dibi na, apni laga hat to iman lal lal hoise aro behal hoise. Dikhai dibi kom se kom. Ekbar sai dibi. Etu dikhi na lal to? Eke sabo. Ai, lal aya. Etu bi hoi to. Pura lal hoise, mati eman tan lagise na ki kuribo? Thik ase, eku nai. Apni etu kora to moi bisi dukh lage, hoile bi eku nai. Etu, guys, sabi etu, etia tate napara para yate choka to yate banaise. Aro etia sabji khan, kiba kibi bhat khan banabo. Apni khan sai thakibi. Ami khan bhat bi khai kena dikhabo apni ke. See you guys. Jungle para aise? Besi dur jai niki? Acha, acha, acha. Thik ase. Hello guys, moi apni khan ke dikhai dibo etia. Itu bamboo shoot, itu to ami khan fry kuri kena khabole ase. Aro itu squash boil, mechanga squash mix kuri kena boil banabo. Aro itu to hole honey bee laga bacha ase de. Honey bee laga larva, larva kobo. Itu laga honey bee yate ase. Itu mix kuri kena ekta chutney type banabole ase ami khan. Aro apni khan sabo pare itu king chilli. Itu moi kiman ta khabo kobo napare, hoile bi kha to khabo moi itu. To guys, apni khan ke bi jodi sabole kinika banai ami khan itu sabji khan to kinika banai kena khabo lage, itu janibo mon hole apni khan video sai thakibi. Okay guys. Guys, apni khan dikhi ase khuri, moi kiman dangor dangor khuri ani ase, dikhi ase na apni khan? Sabole enika hoile bi khuri to bhal para jole de etu. Aro moi laga aji master chef, master chef yate ase. Moi karne tai master chef ase de. Tai bana to iman moja lage khabole, kintu aji kenika hobo najane. To guys, sabi de, moi aji apni khan ke lotha manu wa kina pas tenga fry kore dikhabo de apni khan ke. Aji to bas tenga fry khabole ase. Aro yate itu bi ase. Bee, honey bee, itu laga alag chutney ekta hobole ase de. Wow. Because olop bhal para banabi de etu bar to. Last time bana to khai kena moi pas choi bar loose motion hoise aro. Organic spoon. Guys, pakai kena sob khotom hoise, aru moi etia khabole start kuribo. So, before I eat, moi apni khan ke explain kuri dibo. Itu bee laga larva, honey bee laga, aru bamboo shoot fry, boil squash, aru mechanga patta, cucumber, onion, aro lemon. Aro etu raja mircha duita ase. Guys, start kuribo de. Solid. Bamboo shoot. Fry type. Olop jhol bi hali kena. Bi laga etu larva, very tasty. Spicy. Squash. Squash moi la chef para banaise. Olop kacha ase. Guys, I will add little bit rice. Less, no? Little bit jhol also. Yes. Tasty. Bika to etu dikhile polai jai. Moi la shape etu khabole napare to tai. Picnic aro jungle te kha toh a taste, a different taste. Squash pura kacha ase toh. Etu chef ke na. Squash toh kacha ase de. Hoile bi upai nai. Khabole toh lagibo. Nohole apni khan beya pabo. Last bite. Raja chili. Eta honeybee laga larva, honeybee laga etu anda, bacha ki kobi khaise. Etu olop, etu laga honeybee khabo de moi. Itu bottle tu Sprite laga ase. Hoilebi yate honey ase, olop khabo. Last te mitha khabo lage. Like a dessert. Kiman pure ase sabi, apni moi dekhai dibo. Itu khabo lagibo. Ki koribo, upai nai. Spoon bi ana nai. Apni dikhiye. Pahurise, taratari aha time te. Honey. Guys, bhal para khaise moi. Anyway, thank you, Bikato. Moi laga chef. So guys, thank you for watching my mukbang video. I'll be coming with many more videos like this, of course, in different different categories. But then keep watching, and you people are really amazing, who is really loving me and helping me. Thank you very much. Bye bye.